Antes del tiempo, antes de la luz, incluso antes del primer aliento de la existencia, solo existía el vasto e inconmensurable vacío primordial. No era una ausencia hueca, sino una plenitud latente, un abismo insondable de no ser, que, paradójicamente, lo contenía todo. Era el umbral de lo impensable, el manto oscuro bajo el que yacía toda la realidad aún por manifestarse. Esta nada no era estéril, sino preñada de un potencial ilimitado, una matriz cósmica donde residían las semillas dormidas de la materia, la energía, la conciencia y la forma. En su seno inmaculado, la dualidad aún no había nacido, ni la polaridad se había manifestado, solo una unidad indiferenciada y vasta, una promesa sin voz, un sueño cósmico que aguardaba el despertar. Este silencio absoluto, esta fuente sin principio ni fin, era la cuna de donde surgiría, impulsada por una voluntad primordial incomprensible, la primera chispa divina. Aquella chispa sería el hálito inicial que rompería el velo de la no existencia, el primer destello que anunciaría el alba cósmica y daría paso a la majestuosa y perfecta unión primordial, sentando las bases de todo lo que sería, incluso de la traición que un día desgarraría esa unidad. Antes de la luz, antes del tiempo mismo, solo existía el vacío primordial, una oscuridad insondable que no era ausencia, sino la totalidad ilimitada de la potencialidad no manifestada. Era el aliento latente de lo que aún no era, una esencia pura, informe y vasta, donde la existencia misma aguardaba su primer murmullo. De la profundidad de esta esencia intemporal, no por acto externo, sino por una autoconcepción inherente al propio ser, emergió una vibración, una resonancia silenciosa que fue el primer acto de existencia. Lenta y majestuosamente, esta pulsación primordial comenzó a condensarse, a solidificarse, tejiendo la materia cósmica desde el sueño del vacío. Así nació Gea, la primordial. No fue un estallido, sino un despliegue sereno y constante de una vasta presencia telúrica. Ella era la manifestación palpable de la sustancia misma, el cimiento sólido y viviente sobre el cual se erigiría toda la realidad. En sus extensiones aún vastas e informes, pero inquebrantablemente sustanciales, Gea se convirtió en el primer ancla, la base inamovible que daría forma, volumen y permanencia a la existencia en ciernes. Ella no era simplemente una parte de la creación, sino la creación tangible misma, el corazón palpitante del reino físico. Era la vastedad primiginia, cuya forma era la de un orbe colosal, una esfera de silencio ancestral que contenía en su seno el potencial de toda materia. De su piel de roca y tierra emergieron como suspiros petrificados de un sueño cósmico las imponentes cadenas montañosas que rasgaban el velo del espacio, cumbres nevadas que eran faros en la inmensidad. Sus pliegues y fracturas dieron origen a los valles serenos y las planicies infinitas, donde la vida hallaría su primer respiro. En su interior, en las entrañas de su ser, yacían los secretos más profundos, venas de metales preciosos que serían la sangre de civilizaciones futuras, mares de magma hirviente que eran el hálito de su núcleo incandescente. Los abismos oceánicos, hendiduras insondables en su carne, guardaban misterios inmemoriales y eran el eco de sus pensamientos más hondos. Cada grano de arena, cada guijarro, cada estrato de roca, cada veta de mineral, era una manifestación de su esencia, una partícula de su ser que daría forma al mundo material. Ella era la cuna y el sepulcro de todo lo corpóreo, la base inamovible sobre la que se asentarían los reinos, los bosques, los ríos y las criaturas. Su presencia era la garantía de la solidez, la promesa de la existencia palpable, la sustancia de la realidad misma. Sin ella el cielo flotaría en la nada. Con ella, la materia tomó forma y peso.
anclando lo divino a lo tangible y ofreciendo el lienzo sobre el cual se pintaría la epopeya de la vida. Desde el corazón palpitante del caos primigenio, Gea emergió como la encarnación misma de la materia, la sustancia inconmensurable, la cuna de toda forma y la fuerza inquebrantable que sostenía los reinos aún no nacidos. Su poder era intrínseco, una manifestación silenciosa que se extendía sin límites, tejiendo la red de su propia existencia con una solidez abrumadora. Era la Gran Madre, la base, la totalidad terrena, un vasto lienzo sobre el que nada se había dibujado aún. En la majestuosidad de su solitaria grandeza, Gea experimentó una resonancia profunda de vacío. No era una debilidad, sino una carencia fundamental, un eco hueco en su vastedad. Era la ausencia de un contrapunto, de un reflejo que pudiera contemplar su magnificencia, de un otro que definiera sus propios bordes infinitos. Su ser, aunque completo en sí mismo como la tierra, anhelaba lo que no era tierra, un límite para su extensión, una voz que no fuera la suya para romper su silencio ancestral. Esta inquietud interior no era un lamento, sino una profunda necesidad cósmica, un clamor silencioso que brotaba desde las profundidades de su esencia. Gea ansiaba no solo un compañero, sino un opuesto sublime, una polaridad esencial que complementara su solidez con etereidad, su pesantez con ligereza. Buscaba lo inacible, lo elevado, lo que se cerniría sobre ella como una contraparte etérea, una contrapartida celestial a su propia y vasta existencia terrenal, para que la creación pudiera por fin encontrar su equilibrio primordial. En el amanecer primigenio, cuando la nada y el todo se fundían en un solo aliento cósmico, la esencia misma de la potencialidad universal no era estática. Era la urdimbre de toda posibilidad, la promesa aún no cumplida de la existencia. Esta esencia palpitaba con una melancólica y poderosa vibración, un anhelo intrínseco que resonaba desde el mismísimo corazón del vacío primordial. Sentía una profunda necesidad, la de ser vestida, de encontrar una forma que la contuviera y le diera corporeidad a su ilimitada expansión. No quería ser limitada, sino manifestada. Quería que su inmensidad abstracta hallara un ropaje que la hiciera cognoscible, que la definiera no por sus fronteras, sino por su propósito emergente en el devenir cósmico. Pero su aspiración iba más allá de la mera forma, ansiaba un reflejo, una contraparte que no solo la cubriera y la delineara, sino que elevara su propia conciencia a una perspectiva superior. Su mirada, ya infinita en sí misma, buscaba proyectarse aún más allá de sus propios confines, hacia un horizonte de existencia que solo la interacción y la autocontemplación a través de otro ser o manifestación podría revelar. Era un deseo de trascendencia, de comprender su propio ser a través del acto de la creación y la relación, de alcanzar una cúspide de realización que solo se lograría al mirarse a sí misma reflejada en el vasto y aún no manifestado infinito. En la inmensidad aún en ciernes, donde el caos había cedido su lugar a la primera forma, Gea, la vasta y eterna madre primordial, sintió un anhelo que resonaba más allá del silencio del cosmos naciente. A pesar de su grandeza solitaria, una necesidad fundamental de equilibrio y una contraparte que pudiera reflejar su propia esencia vibraban en lo más profundo de su ser. Era la soledad de la infinitud que busca un eco, la completitud que ansía la dualidad para florecer. De su propia sustancia, la que conformaba las montañas nacientes y los mares aún sin fondo, de su anhelo más profundo por la unión que traería la plenitud al cosmos, y de su voluntad primordial, inquebrantable e imperativa de manifestar la dualidad esencial para la creación, Gea comenzó a gestar. No fue una creación por voluntad externa, sino una emanación orgánica, un despliegue intrínseco de su propia naturaleza. Fue un proceso de inmensa paciencia cósmica, un lento fraguar de la esencia misma del universo. De su propio ser brotó, no como un hijo o una extensión, sino como su igual en poder, un espejo cósmico, su complemento perfecto, Urano, el vasto estrello estrellado. Él sería la bóveda infinita que la cubriría,
el velo nocturno salpicado de luces futuras, el amante y co-creador destinado a compartir la danza perpetua de la existencia, un reflejo de su propia infinitud extendiéndose sobre ella, completando la primera unión primordial del cosmos. Desde el vientre insondable de Gea, la madre tierra, un pulso rítmico, más antiguo que el tiempo, comenzó a palpitar. No fue un quejido, sino un aliento cósmico que reverberó por el vasto silencio del naciente universo, un eco de la voluntad primordial que tejió la ordimbre de la existencia. Con cada exhalación de Gea, el éter se tensaba y se condensaba, transformándose de la pura potencialidad en la primera forma visible de la existencia celeste. De su propia esencia, de su materia elemental y fértil, dio a luz a Urano. Él no brotó simplemente, sino que se desplegó como una fuerza titánica, un velo etéreo que se estiró y se alzó desde el horizonte de Gea. Emergió el cielo estrellado, vasto y majestuoso, un domo de un azul profundo que abarcaba la totalidad del cosmos recién formado. Brillante con las promesas de infinitas estrellas aún no encendidas, Urano se cernió sobre su madre, su propia silueta reflejada en la superficie terrestre, estableciendo el primer abrazo cósmico entre la Tierra y el cielo. Urano no era meramente un espacio, sino la extensión misma de la existencia, la primordial bóveda que abrazaba el no tiempo. Su ser era el velo insondable que cubría el todo, un firmamento tan vasto que el concepto de límite era una mera invención futura, impensable en su magnificencia. Dentro de su abrazo infinito, las estrellas no eran solo puntos de luz, sino suspiros incandescentes del cosmos, gemas incipientes forjadas en la fragua de la creación. Nebulosas etéreas danzaban en su interior, vastas cunas de polvo estelar, donde el tiempo aún no había comenzado a tejer las galaxias, donde la luz se gestaba en un silencio abisal. Él era el aliento mismo de la nada que dio origen a todo, el aire diáfano que llenaba los abismos antes de que existiera el sonido, el hálito primordial que cada criatura, nacida o por nacer, respiraría sin saber que era el mismísimo Urano. En su extensión sin fronteras, la promesa de la vida se gestaba en silencio, un universo latente que aguardaba ser revelado. En el alba de la existencia, donde el caos aún se disipaba en susurros etéreos, Urano, la vastedad eterna y estrellada, extendió su infinita bóveda sobre Gea. Ella, la tierra profunda y nutricia, surgió de la oscuridad primordial, una presencia sólida y vivificante. No fue una unión por decreto, sino un acoplamiento inevitable de fuerzas primordiales. Urano se elevó como el rey de las alturas, su manto azul oscuro salpicado de constelaciones recién nacidas, su aliento el viento cósmico que acariciaba la superficie de todo lo que sería. Gea, por su parte, se ancló como la reina de la profundidad, su cuerpo la masa palpitante de la tierra fértil, su esencia la promesa de vida oculta en las entrañas del mundo. Juntos, cielo y tierra se entrelazaron en un abrazo que no conocía principio ni fin, un lazo sagrado forjado en el crisol de la creación. Su propósito era singular y grandioso. Desde esa unión perfecta surgiría toda la vida, toda la forma, todo el orden que llenaría los reinos nacientes, tejiendo el tapiz de la realidad desde los astros más lejanos hasta las raíces más profundas. Eran el fundamento de la existencia, la matriz de la que nacería el cosmos. En los albores de la existencia, cuando el tiempo aún era un mero latido y el espacio una promesa informe, cielo y tierra no eran entidades separadas, sino las dos mitades inseparables de un mismo todo cósmico. Eran la base inamovible y la cúpula infinita, el peso gravitatorio y la ligereza etérea, coexistiendo en un equilibrio tan perfecto que la idea de disociación era inconcebible. Su unión no era una proximidad, sino una fusión intrínseca, el yin y el yang de la creación primordial, indivisible por naturaleza. La tierra, densa y magnánima, era la sustancia de la que todo surgiría, la matriz fértil que aguardaba la vida, el fundamento inquebrantable que daba forma y ancla a la existencia naciente. El cielo, vasto y luminoso, era el aliento divino que insuflaba conciencia, la bóveda etérea que abrazaba el infinito, tejiendo los hilos de la luz y la energía que bañaban el cosmos. Eran espejos invertidos, uno conteniendo el potencial material
y el otro la vastedad espiritual, cada uno reflejando y sosteniendo al otro en un abrazo perpetuo y vital. De esta simbiosis perfecta nacía la primera armonía, el ritmo primordial que resonaba a través del vacío. No había fricción ni vacío, solo la plenitud de una existencia interconectada donde cada elemento se nutría del otro. En esta aurora cósmica, el cielo acariciaba la tierra con sus rayos dorados, y la tierra ofrecía su firmeza como soporte al inmenso domo superior. Era un universo indiviso, un canto silencioso de unidad, donde el concepto de traición era una sombra impensable, una perfecta y eterna verdad en el gran lienzo cósmico. De la incandescente y eterna unión de los primigenios seres, el cosmos, antes un torbellino caótico de potencial sin forma, comenzó a tejer su existencia con un propósito inmutable. Esta conjunción no solo encendió la chispa de la vida, sino que estableció el primero y más sagrado de los órdenes, el equilibrio fundamental que sería la base intrínseca de toda realidad manifestada. Fue la danza sagrada entre sus esencias, una sincronía perfecta que dio origen a la polaridad cósmica. La luz, vibrante y reveladora, y la oscuridad, profunda y misteriosa, dejaron de ser meras ausencias para transformarse en entidades complementarias, inextricablemente ligadas, cada una definiendo y realzando la existencia de la otra en una dualidad esencial. De esta interacción divina nació el ritmo incesante del cosmos. El día, coronado por la benevolencia de la luz, y la noche, velada por el manto silente de la sombra, no surgieron como fenómenos accidentales, sino como la manifestación palpable de esta armonía primordial. Cada amanecer y cada crepúsculo se convirtieron en el hálito cíclico del universo. Esta pulsación cósmica no solo delineó el tiempo y el espacio, sino que también sentó las bases para la definición de todas las cosas. Fue el lienzo primordial sobre el cual la existencia misma, en todas sus formas futuras, comenzaría a tomar forma, a adquirir nombre y encontrar su lugar, un testimonio perenne de la unión que, por un tiempo, unió el cielo con la tierra en su más pura expresión. En el umbral de todo lo que fue y lo que sería, existían dos esencias primigenias, fusionadas en una danza que trascendía la forma y el concepto. Su amor no era un sentimiento adquirido, sino la propia sustancia de su ser, un vínculo que precedía el tiempo y el espacio, inmenso y absoluto. Vasto como el no universo que entonces era y que su presencia comenzaba a definir, este amor era la urdimbre invisible de toda la creación por venir. Cada suspiro de su unión era la promesa de una estrella, cada latido la pulsación de una galaxia aún por nacer, el eco de su afecto dibujando los contornos de lo infinito. Se unían en un abrazo que no era de carne ni de éter, sino de la propia conciencia cósmica. Un abrazo eterno y sagrado que no solo contenía el potencial ilimitado de la existencia, sino que lo delimitaba con su propia esencia. Eran la frontera y el centro, el vacío y la plenitud, su unión, la barrera entre el no ser y el ser. En esa comunión primordial, donde la luz y la oscuridad eran aún una sola verdad indivisible, el universo nacía y se sostenía. Su pacto de amor era el pilar inquebrantable de la realidad, la fuente de toda armonía y equilibrio, la promesa de una eternidad perfecta antes de que la sombra de la traición osara mancillar la divina unidad. En los albores a todo lo que es y fue, cuando el tiempo mismo era apenas un susurro en la inmensidad de la eternidad, el cosmos entero, aún virgen y puro, respiró al unísono con las primeras emanaciones de la conciencia. Era una danza silenciosa de luz inmaculada y energía sutil, donde cada estrella naciente era un latido sincronizado de un corazón cósmico gigantesco, y cada nebulosa una caricia etérea que tejía la trama del ser. Sumergido en esta armonía primordial, el universo se manifestaba como un lienzo inmaculado de perfección, sin la menor sombra de fisura o desequilibrio. La esencia de la unidad trascendía y permeaba cada partícula de luz, cada átomo, cada filamento del incipiente espacio-tiempo, entrelazando destinos mucho antes de que la individualidad pudiera concebirse. La discordia, el conflicto y la desunión eran conceptos completamente inexistentes, sombras aún no proyectadas en el cristalino lienzo de la realidad. Solo existía la comunión absoluta, una sinfonía etérea de paz inalterable,
donde el tejido mismo del ser era indivisible, eterno y sin mancha, un sueño dorado y perpetuo del que nadie había despertado, ni conocía la posibilidad de un final. Desde el abismo primordial, Gea, la vasta y nutritiva esencia de la Tierra, emergió en toda su silenciosa inmensidad, cargada con el potencial de todo lo que sería. Sobre ella se extendió Urano, el ilimitado cielo estrellado, su presencia un manto de zafiro y constelaciones, su aliento el primer suspiro cósmico. Su unión no fue meramente una confluencia de cuerpos, sino la fusión de las dos fuerzas primordiales que dieron forma al ser, la sustancia inmutable y la expansión infinita. Juntos, se erigieron como los cimientos mismos de una realidad naciente. Como arquitectos supremos, Gea y Urano no solo concibieron, delinearon y erigieron los pilares de un universo incipiente. Gea proporcionó la masa, la densidad, el ancla gravitacional para cada montaña, cada valle y cada mar que algún día respiraría. Urano, por su parte, tejió la luz, estableció las órbitas celestes y con su vasta cúpula definió los límites de lo visible y lo invisible, infundiendo el orden cósmico en el caos primordial. Cada rayo de sol, cada sombra proyectada, cada horizonte infinito, eran manifestaciones directas de su voluntad conjunta. En sus manos y a través de su unión, el mundo no era una creación terminada, sino una vasta promesa, un lienzo aún húmedo con los primeros pigmentos de la existencia. Era un reino que apenas comenzaba a soñar con su propia forma, con la complejidad de sus ecosistemas y la diversidad de la vida que surgiría. Gea y Urano nutrieron este sueño, infundiendo en la tela del cosmos las primeras pulsaciones de la conciencia, el ritmo fundamental del tiempo y el espacio, preparando el escenario para una historia que apenas comenzaba a desplegarse, un preludio a la vida y la traición que definirían su destino.
Sin embargo, incluso en la más perfecta de las sinfonías puede resonar una nota discordante. Aunque la unión entre Gea y Urano era un pacto de amor y creación, en las profundidades de su propia dualidad, en el inmenso poder que gestaron, se sembraron las semillas de la eventual discordia. La misma cercanía que los hacía uno contenía la posibilidad de la asfixia. La misma inmensidad que los definía guardaba la promesa de un abismo. En la luz de su unión se proyectaba la sombra de una futura traición. Un cisma que, sin que ellos lo supieran, aguardaban el porvenir para desgarrar el velo de la armonía y separar para siempre el cielo de la tierra. La unión de Gea, la vasta tierra, y Urano, el omnipresente cielo estrellado, no era una mera contemplación, era una danza eterna de creación y concepción. Era el susurro constante de la brisa celeste acariciando la corteza terrestre, el abrazo ineludible del firmamento sobre el cuerpo dormido del mundo. Cada estrella que parpadeaba era un guiño de Urano, un atisbo de su pasión, que se hundía en las profundidades telúricas de Gea, fecundándola. Y Gea, en su inmensa y fértil quietud, respondía con un temblor primordial, un anhelo de dar forma a la materia que se gestaba en su seno. De esta unión sagrada no nacieron solo las primeras luces del alba o la sombra de la noche. Emergió el esqueleto mismo del cosmos, las cordilleras que se alzaron como dedos petrificados hacia el alto, los valles profundos que se abrieron como suspiros de la tierra, y los mares inmensos que reflejaban el azul eterno de Urano. Cada nube que flotaba, cada río que serpenteaba, cada bosque que comenzaba a cubrir su piel era un fragmento tangible de su amor, una manifestación de su incesante interconexión. Esta danza cósmica, más allá de moldear el paisaje, era la génesis de la vida consciente. Era la preparación del vientre primordial de Gea para acoger a las primeras estirpes divinas, a los seres poderosos que encarnarían los principios fundamentales del universo. Los gemidos de la tierra y los murmullos del cielo no eran meros sonidos, sino cantos de parto que anunciaban la llegada de una nueva era, un tiempo donde la fuerza bruta y la sabiduría ancestral se materializaban en los primeros hijos de este matrimonio cósmico, los titanes. En la vasta eternidad, donde el silencio primordial era rey, las esencias de los progenitores cósmicos comenzaron su convergencia. No fue un encuentro de cuerpos, sino una fusión de absolutos. La luz insondable entrelazándose con la sombra ancestral, la voluntad naciente abrazando la potencia inerte. De esta unión de principios infinitos, el cosmos mismo se convirtió en un crisol de promesas, un lienzo donde lo informe empezaba a gestar la forma. El resultado fue un pulso de creación que resonó por toda la inmensidad, un latido cósmico que era a la vez un canto y una declaración. Cada chispa de su abrazo emanaba una nueva ley. Cada suspiro de su éxtasis generaba una manifestación de poder puro. El tejido de la realidad se tensó y vibró con una energía inaudita. El firmamento centelló con colores nunca antes vistos, y los primeros susurros de lo que sería la existencia se propagaron como onda expansiva. Fue de esta amalgama perfecta, de este amor sin forma ni medida, que la primera generación de seres poderosos tomó forma. Los titanes, vastas y majestuosamente, no nacieron de un vientre, sino que emergieron de la urdimbre misma de la realidad recién tejida, encarnaciones de los elementos primigenios, portadores de la fuerza elemental de la montaña, la profundidad del océano, la furia del cielo y la inmensidad de la tierra. Eran los primogénitos del amor cósmico, el aliento tangible de la promesa primordial y el primer atisbo de conciencia en un universo aún por moldear. Gea, el vientre fértil del universo, comenzó a gestar la vida que Urano había insuflado en ella. No fue una gestación común. La esencia celestial del Padre Cielo se fusionó con la potencia telúrica de la Madre Tierra, provocando un profundo temblor en el corazón de la creación.
Lentamente, las entrañas de Gea, antes vastas y maleables, se endurecieron y se hincharon con una energía inmensurable. Cada grieta, cada abismo, cada montaña incipiente en su superficie era un eco de la poderosa vida que bullía en su interior. Una promesa de seres cuyas formas desafiarían la concepción y cuya fuerza moldearía el cosmos. De este vientre cósmico nacieron los primeros. No surgieron con llanto, sino con el estruendo de continentes al alzarse y el silbido de vientos primordiales. Los titanes emergieron, colosos elementales, encarnaciones de la furia de la tierra y la vastedad del cielo. Cronos, el tiempo devorador; Rea, la madre nutricia; Océano, la inconmensurable extensión de las aguas; Hiperión, el portador de la luz. 12 de ellos, de proporciones y poder indescriptibles, se irguieron como montañas vivientes, forjados de la roca y el éter. Sus miradas contenían la sabiduría de una era recién nacida. Pero la fecundidad de Gea no se limitó a la majestad de los titanes. La potencia desatada de Urano también dio origen a descendientes de una ferocidad y magnitud aún más imponentes. De su útero primordial brotaron los cíclopes, seres de un solo ojo, maestros de la forja y el trueno, cuyas manos podían moldear la roca fundida y cuyo aliento era el calor de los volcanes. Y más allá de ellos, nacieron los hecatónquiros, gigantes de 100 brazos y 50 cabezas, cuyo poder era una fuerza tectónica incontrolable, capaces de mover montañas y desviar ríos con un simple gesto. Estos hijos, criaturas de un poder elemental y bruto, representaban la magnitud inaudita de la vida que Gea había albergado, seres tan vastos y poderosos que su mera existencia alteraba el equilibrio del naciente universo. Antes de la traición que separó el cielo de la tierra, antes de que el firmamento se desgarrara con el dolor de la discordia, existía una quietud inmensa. No era la ausencia, sino la plenitud de un potencial latente, una vasta conciencia primordial de donde todo emanaría. La generación de los titanes no fue un parto en el sentido convencional, con el esfuerzo y la limitación de la forma material. Fue, en cambio, una revelación cósmica, una eclosión majestuosa que trascendía toda concepción de nacimiento, donde el cosmos mismo se preparaba para manifestar sus primeras formas conscientes. Desde el corazón mismo del éter primordial, donde la esencia de los padres fundadores, el cielo y la tierra en su forma más pura, se entrelazaba en un abrazo eterno, resonó un hálito. No era un mero soplo, sino la exhalación conjunta de voluntades infinitas, un pulso de creación que vibró a través del éter aún informe. Era el eco de su comunión, el susurro del destino manifestándose, y con cada resonancia de este hálito divino, la sustancia elemental del mundo naciente, hasta entonces una niebla de potencial puro, comenzó a responder. De esta respiración cósmica, el caos primordial se ordenó, coagulándose no como materia inerte, sino como formaciones vivientes de poder inmenso. Las energías dispersas del nuevo cosmos, hasta entonces errantes y sin rumbo, se arremolinaron y condensaron en presencias colosales. No fue una explosión violenta, sino una sublime cristalización de fuerzas, donde la luz y la oscuridad, el éter y la sustancia, danzaron en una espiral de génesis majestuosa. Del seno de esta forja cósmica, emergieron los titanes, seres de proporciones inimaginables, no forjados de carne y hueso, sino de la misma arcilla estelar y el hálito vital que los engendró. Eran la encarnación misma de los elementos fundacionales, montañas vivientes, cuya piel era roca y sus venas ríos de lava, océanos conscientes, cuyas profundidades eran abismos de pensamiento, y cielos que se extendían,
sus cuerpos la bóveda celeste, cuajada de estrellas nacientes, y tierras que respiraban, sus formas los valles y las cordilleras. Había titanes de fuego eterno, de viento primigenio, de luz inmaculada y sombra insondable, cada uno una manifestación consciente y soberana de las fuerzas elementales que tejían la realidad del universo. Desde el abismo primigenio, donde la oscuridad aún luchaba por aferrarse a su reinado, y bajo la opresiva y expansiva cúpula de Urano, que sentía su primera progenie pulsar en el interior de su consorte Gea, la Madre Tierra, fue sacudida por un parto de magnitud cósmica. La Tierra misma gimió con cada contracción, los éteres vibraron con un poder crudo y elemental, y las estrellas recién encendidas parpadearon con asombro ante el inminente alumbramiento. No fue un nacer silencioso, fue una erupción de poder y forma, uno a uno, perforando la superficie como montañas recién levantadas o emergiendo con la fuerza de ríos primigenios. Brotaron de las entrañas de Gea los primeros vástagos de la unión entre la tierra y el cielo. 12 fueron, deidades de una magnitud y presencia nunca antes vistas, portando en su ser la esencia misma de las fuerzas que los habían engendrado, el puro vigor del universo en su juventud. Estos eran los titanes: Cronos, el de la mente tortuosa y el segador del tiempo; Rea, la gran madre de la fertilidad y el flujo de la vida; el vasto océano y su consorte Tetis, cuyas aguas rodearían y nutrirían el mundo; el resplandeciente Hiperión y la luminosa Tea, padres de la luz celestial y el brillo de las estrellas; la sabia Mnemosine, guardiana de los recuerdos infinitos; Temis, encarnación de la ley inquebrantable y la justicia divina; y los formidables Crío, Seo, Febe y Giápeto, cada uno un pilar elemental de la existencia, un aspecto inmutable del cosmos recién forjado. Su llegada marcó una era, infundieron al universo una energía salvaje y poderosa, reescribiendo la quietud primordial con su sola presencia. Su existencia era una promesa tácita de dominio, una fuerza indomable que comenzaba a dar forma a la recién nacida realidad, alterando para siempre el delicado equilibrio que Urano y Gea habían establecido. Desde el corazón palpitante del cosmos naciente, forjados de la esencia misma de los primordiales y la promesa de lo que sería, emergieron 12 seres de magnitud incomparable, los titanes. No eran meros ecos de la creación anterior, sino la primera manifestación concreta de las fuerzas que darían forma al universo. 6 varones y 6 hembras, cada uno un universo en sí mismo, la encarnación viviente y consciente de los principios fundamentales que regirían la realidad en ciernes. Los varones, imponentes y majestuosos, personificaban los pilares inmutables del tejido cósmico, la cronología, el inexorable fluir del tiempo que mide toda existencia y devora lo antiguo para dar paso a lo nuevo; la expansión, la vasta e infinita bóveda celeste que abraza todas las estrellas y el espacio; la profundidad, la inconmensurable extensión de las aguas primigenias que contienen los secretos del mundo; la observación, la mirada penetrante que revela los patrones y el orden del universo; la fuerza pura, el impulso primigenio que esculpe montañas y mueve planetas; y la inteligencia, el razonamiento que busca comprender el caos y forjar el conocimiento. Las hembras, por su parte, encarnaban las columnas esenciales que dotarían de vida y coherencia a la existencia: la génesis, la capacidad inagotable de crear y dar nacimiento a toda forma de vida; la justicia, el equilibrio perfecto que mantiene el orden y castiga el desvío; la memoria, el vasto archivo de todo lo que fue, cimiento del futuro y lección del pasado;
La visión, la luz interior que ilumina la verdad y permite prever el destino. La nutrición, el flujo constante que sustenta y permite el crecimiento en todas sus formas. Y la noche, el misterio velado, el reino de los sueños y el potencial inexplorado. Juntos, estos 12 titanes, cada uno un pilar viviente, no solo eran los herederos de la creación primordial, sino los cimientos mismos sobre los que se construiría toda la realidad. Su emergencia marcó el primer intento de orden en la caótica inmensidad, la primera melodía en la sinfonía de un universo que apenas comenzaba a soñar con su propia existencia. Eran el legado tangible de una era anterior, el potencial ilimitado, que sin saberlo se convertiría en el objeto de una traición sin precedentes. Al emerger de la esencia primigenia de sus progenitores, los titanes no conocían la pequeñez ni la limitación. Su estatura era en sí misma una declaración cósmica. Montañas vivientes que arañaban los cielos recién formados, cuerpos celestes anclados a la carne, sus pasos resonando como el eco de la creación misma. No eran meramente grandes, eran la encarnación de la vastedad, superando en magnitud a cualquier ser que la era futura pudiera concebir. Pero no era solo el tamaño lo que los definía. Una belleza sobrecogedora, nacida de la perfección primordial, envolvía sus formas. No una belleza delicada, sino una magnificencia salvaje, la sublimidad de una tormenta galáctica o la profundidad insondable de un océano cósmico. Sus pieles podían reflejar el brillo de las estrellas nacientes, sus ojos contenían la calma infinita del vacío, y sus cabellos fluían como ríos de nebulosas o cascadas de luz primordial. Un espectáculo que inspiraba tanto reverencia como un terror sagrado. Su poder, más que una habilidad, era una condición elemental de su existencia. No manipulaban las fuerzas, eran las fuerzas. El fuego primordial danzaba en sus venas, la roca de los cimientos del universo formaba sus huesos, y los vientos cósmicos susurraban sus pensamientos. Eran los custodios de los elementos fundamentales que daban forma al cosmos, una manifestación cruda y desatada de la voluntad de sus padres, sin el tamiz ni la disciplina que los seres posteriores tendrían que aprender a imponer. Eran en esencia la manifestación más directa y perfecta de la incomprensible vastedad de sus padres primordiales, menos etéreos que la pura energía que los dio origen, pero infinitamente más grandiosos y poderosos que cualquier deidad o criatura que surgiría de su propia descendencia. Los titanes eran el puente, la primera articulación de lo infinito en formas definidas, portadores de un legado de poder y majestad que ninguna otra generación alcanzaría jamás, anclados firmemente entre la abstracción del origen y la diversidad del devenir. De entre la vorágine de energía primordial y el caos latente que dio forma a la primera generación de titanes, uno emergió no solo como el primogénito, sino como una fuerza destinada a dominar. Este fue Cronos, cuya presencia misma era un presagio de la compleja danza entre la creación y la aniquilación que definiría la era venidera. No era simplemente el más antiguo, sino el más formidable por la confluencia de su inmensa fuerza bruta, una astucia tan profunda como los abismos de la existencia y una ambición desmedida que no conocía límites. Era la personificación implacable del tiempo, no como una corriente pasiva, sino como una marea voraz que devora los instantes, las eras y finalmente a sus propios hijos,
solo para dar paso a nuevas realidades. Él era el alfa y el omega de cada ciclo, el tejedor invisible de los destinos, aquel que otorgaba vida y la arrebataba, el creador y el destructor de todo lo que fue, es y será. Una ley fundamental inscrita en la propia esencia del universo naciente. Mientras que la oscuridad del purgatorio se rasgaba para dar forma a la cruda ambición de Cronos, de la misma ebullición primordial, de la misma chispa de la creación, emergió Rea. No fue un nacimiento posterior, sino un desdoblamiento intrínseco de aquel mismo instante titánico. Ella era su consorte, sí, pero su destino iba más allá de la mera compañía. Era la contraparte armónica y necesaria para la voracidad de su hermano. Rea se manifestó como la fluida y etérea deidad, la esencia misma de la corriente ininterrumpida que nutre y da vida. Su naturaleza era la de la adaptación, la del flujo constante del agua que moldea la piedra sin destruirla, la de los ríos subterráneos que alimentan las raíces más profundas, un reflejo de la persistencia que trasciende la fuerza bruta. En ella residía la promesa de la fertilidad, no solo de los seres vivos, sino de la tierra misma, de las ideas, de la abundancia que brota de la paciencia y el cuidado. Era la gran madre primordial en potencia, la guardiana silenciosa de todo lo que florece bajo el sol y de lo que espera su momento en la oscuridad de la tierra. Rea era un eco vibrante de la propia Gea, pero con una gracia más sutil, una sabiduría que no rugía como el volcán, sino que susurraba como el manantial. Encarnaba la calma inherente al caos naciente, el soplo de vida que se entrelazaba con el hambre de poder, el recordatorio viviente de que la creación y la nutrición eran tan fundamentales como la conquista y el dominio. De las profundidades abisales, como un eco líquido de la misma creación, emergió Océano. Su forma no era la de un ser, sino de una presencia colosal, que rodeaba y ceñía la totalidad del mundo recién forjado. Era el vasto río cósmico, la corriente primigenia que marcaba los confines de toda existencia conocida, un anillo de agua incesante que fluía sobre sí mismo, resonando con el murmullo eterno de las mareas. Era la frontera, el límite donde lo terrenal se desburaba en lo insondable, el guardián líquido de un ciclo perpetuo de retorno y renacimiento. Junto a él, como un contrapunto de gentil fertilidad, se manifestó Tetis, su compañera y contraparte. Si Océano era la fuerza indómita y abarcadora de las aguas aladas que abrazaban el orbe, Tetis era la nutricia esencia de todo lo dulce y vivificante. Ella era la señora de las corrientes que serpenteaban bajo la tierra, la fuente susurrante de los manantiales cristalinos y el suave caudal de los ríos que daban vida a los valles y bosques nacientes. Su toque apacible llenaba cada rincón de Gea con la promesa de crecimiento y abundancia, tejiendo la red invisible de la vida en la que todo florecería. De las profundidades de la noche y el Erebo brotó Hiperión, el titán de la luz celestial. No era el mero resplandor, sino la fuente primordial de toda lumbrera que habría de disipar la penumbra. Con su nacimiento, la oscuridad primordial se resquebrajó y las primeras hebras del día tejieron su manto sobre el vasto vacío. Su esencia pura encendió las estrellas dormidas en el firmamento y dio a luz el sol, un ojo flamígero que por primera vez contempló el naciente universo, infundiendo calor y vida donde antes solo había potencial gélido y silencioso. A su lado, con una gracia etérea, emergió Tea, la divina dadora de la vista y el esplendor. Si Hiperión proveyó la luz incandescente, fue Tea quien otorgó la capacidad de percibirla en toda su magnificencia.
Gracias a su influencia, los colores florecieron donde antes solo había grises indistintos, las formas se delinearon con una nitidez asombrosa, y la belleza intrínseca del cosmos, hasta entonces velada, se reveló en un estallido de maravilla. Ella infundió en el universo no solo la visión, sino el deleite en lo visto, transformando el mero espacio en un lienzo vibrante, dotando de la realidad de su brillo y su gloria perceptible, sellando así el esplendor de todo lo que sería observado. Entre el fragor de la creación primordial y el eco de los primeros juramentos, emergió Seo, el titán cuya inteligencia no conocía límites. Su nacimiento no fue una explosión de fuerza bruta, sino una silenciosa revelación. Sus ojos, profundos como el vacío intergaláctico, penetraban la velada esencia del cosmos, desentrañando los hilos invisibles del destino y las leyes no pronunciadas que regirían el universo. Era la mente observadora, el custodio del conocimiento arcano, capaz de ver más allá de la forma, hasta la verdad oculta en el corazón de cada estrella y cada sombra. Tras él, con una presencia más arraigada y fundamental, surgió Crío. Su fuerza no era de astucia, sino de inmensa solidez, encarnando la estructura perdurable del cielo mismo. Era el señor de los rebaños celestiales, y no solo de las estrellas errantes, sino de las inmensas constelaciones y de los cometas errabundos que trazaban senderos de luz en la oscuridad. Con cada aliento, Crío imponer orden al caos astral, guiando los ciclos eternos de los cuerpos celestes, tejiendo con su voluntad la inmutable alfombra estelar que serviría de telón para la eternidad. Y finalmente, con una sombra de melancolía cósmica y una promesa velada de aquello que vendría, nació Iápeto. Él no trajo la luz, ni el orden inmutable, sino la inevitable verdad del cambio, el flujo y el fin. Era el dios de la mortalidad, un concepto abrumador en un mundo de inmortales, una grieta incipiente en la eternidad que ya se sentía, pero de su esencia no solo brotaría el cese, sino también el renacimiento. Fue designado como el padre de razas futuras, de linajes que, aunque marcados por la finitud, llevarían en su espíritu la chispa de la vida y el potencial de trascender sus propios límites, ligando así el reino de los dioses al destino de la existencia terrenal. Con el fulgor de un astro naciente que coronaba la medianoche cósmica, apareció Febe. Su aura era un manto de oro líquido que no deslumbraba, sino que velaba, y sus ojos, profundos como los cráteres lunares, reflejaban el misterio de las noches más oscuras y la luz de verdades aún no dichas. Era la coronada de oro no por un metal terrenal, sino por el éter profético que emanaba de su ser. Un resplandor que anunciaba la llegada de revelaciones. En Febe residía la esencia misma del oráculo, la voz silenciosa que susurraba el destino a través de los velos del tiempo, y la majestuosidad de la luna, guía silbada en la oscuridad, señora de las mareas internas y de los ciclos que gobernaban el sueño y la vigilia. Su nacimiento no solo completó una cifra, sino que incorporó la visión profética y la guía celestial a la incipiente jerarquía de los titanes, un faro de sabiduría mística. Inmediatamente después, con una solemnidad que detuvo el aliento del incipiente universo, emergió Temis. Su presencia no era de fulgor, sino de una inquebrantable solidez, de una verdad tan pétrea como antigua. En sus gestos se leía la sabiduría primordial y una autoridad serena que trascendía toda fuerza bruta, una balanza inherente en cada movimiento que prometía orden donde antes solo había vacío. Ella no solo representaba la ley, sino que era la ley misma cristalizada, el principio inmutable sobre el cual se edificaría toda existencia. Encarnaba la justicia divina, el equilibrio perfecto que los primordiales anhelaban para su creación, el peso exacto entre el caos y el orden. Con la venida de Febe y Temis, la docena de titanes estaba finalmente completa. 12 fuerzas primordiales, cada una un pilar esencial de un universo naciente,
esperando el momento de forjar su legado y quizás de sellar su propio destino. Con la llegada de estos 12 titanes, hijos monumentales nacidos de la unión primordial del cielo y la tierra, el cosmos no solo se expandió, sino que adquirió una dimensión de complejidad y propósito antes inaudita, llenándose con sus poderosas y definitivas presencias. Sus formas colosales, forjadas de la misma sustancia elemental que sus padres primogénitos, se alzaban como pilares vivientes, puentes imponentes que conectaban la vasta eternidad del firmamento con la sólida inmensidad de la tierra. Cada uno encarnaba una faceta fundamental del universo naciente: el tiempo que fluía, los océanos que se agitaban, las montañas que se alzaban, la memoria que se tejía, la luz que disipaba las sombras y la justicia inmutable. Su sola existencia infundió el espacio con una vibrante energía, transformando el vacío primordial en un teatro de fuerzas colosales. Eran los primeros arquitectos involuntarios, sus vastas sombras proyectándose sobre la naciente creación, sus silenciosas presencias dando forma a la geografía cósmica y marcando el pulso del tiempo. Erigiéndose entre el arrullo del Padre Cielo y la firme abrazo de la Madre Tierra, estos seres primigenios se convirtieron en la manifestación misma de la fuerza cósmica, el corazón latiente de un universo que recién comenzaba a comprender su propia magnitud y el destino de lo que estaba por venir. De la profunda y silenciosa unión primordial, de la vasta comunión entre el cielo y la tierra en sus más elementales formas, emergió la primera estirpe. No eran espíritus etéreos ni sombras fugaces, sino titanes, seres de magnitud inconmensurable, la encarnación misma de la fuerza bruta y la materia naciente. Su venida no fue un pacífico nacimiento, sino una explosión que resonó a través de la inmensidad, cimbrados los cimientos mismos del cosmos que empezaban a asentarse. Eran los legítimos herederos de la inmensidad, cada uno un fragmento viviente de la substancia primigenia, imbuido del poder y de la esencia de sus progenitores cósmicos. En sus formas gigantescas se reflejaban los elementos que aún no habían tomado su lugar definitivo: la furia volcánica de la tierra incipiente, la calma abisal de los mares aún no formados, el fuego inaudito de las estrellas por encender y la vastedad vacía del firmamento. Su mera existencia definía las fronteras de lo posible y lo real. Con un destino tan vasto como su propia esencia, los titanes fueron los primeros arquitectos, los forjadores primigenios. Se lanzaron a la tarea monumental de dar forma y estructura al universo naciente, domando el caos primordial. Levantaron las cordilleras que perforarían los cielos, excavaron los lechos donde yacerían los océanos, tejieron las primeras constelaciones en la oscuridad e incluso sentaron las bases invisibles de las leyes físicas y temporales que, a partir de entonces, regirían toda la existencia. Su labor fue el gran acto de escultura cósmica que transformó el potencial ilimitado en una realidad tangible. Flotando en la vastedad primigenia, Gea, la Madre Tierra, y Urano, el Padre Cielo, contemplaron a la primera generación de sus descendientes, los titanes, 12 seres colosales, 6 varones y 6 hembras, nacidos de la unión de la tierra fértil y el firmamento estrellado. Cada uno era una manifestación formidable de las fuerzas elementales que los habían engendrado: Océano, con el murmullo eterno de las profundidades; Seo, cuya mente abarcaba la sabiduría cósmica; Crío, el pilar de la fuerza inquebrantable; Hiperión, el resplandor viviente del sol; Japeto, la encarnación de la tenacidad; y el sagaz Cronos, el más joven, pero ya portador de una astucia presagiosa. Junto a ellos las titánides, la radiante Tea, la nutricia Rea, la justa Temis, la memoriosa Mnemosine, la luminosa Febe y la vasta Tetis. Su mera presencia llenaba el cosmos naciente con una energía vibrante, un testamento viviente al poder inigualable de sus progenitores. Un asombro reverente
y un incipiente orgullo hincharon las esencias de los primordiales. Urano, el vasto firmamento, sintió una euforia etérea. Su linaje era la extensión de su propio poder ilimitado. Cada titán, un espejo grandioso de su majestad. Gea, la cuna de toda vida, experimentaba una conexión visceral, un amor maternal entrelazado con una profunda admiración por la escala y el potencial de su creación. En sus ojos, los titanos no eran solo hijos, sino los pilares de una nueva era destinados a gobernar los dominios que ellos mismos habían forjado, a llevar la antorcha de su legado por toda la eternidad. Incluso en el clímax de su júbilo, una sombra fugaz, casi imperceptible, se cernió sobre el corazón de Urano, un escalofrío cósmico, el eco de un futuro no deseado, le rozó el alma. Eran poderosos, demasiado quizás. Su magnificencia contenía una latente independencia, una ambición aún no desvelada. Gea, más arraigada a los ciclos de la existencia, sintió una punzada de inquietud maternal. La imponente fuerza de sus hijos, su inherente majestuosidad, era a la vez su mayor gloria y su más silenciosa amenaza. No podían discernir la forma exacta, pero el aire mismo, la tela primordial del cosmos, pareció tensarse con la premonición. Aquella descendencia, tan esperada y admirada, sería, irónicamente, el catalizador de una era de conflictos sin precedentes y la simiente de la traición que, eventualmente, desgarraría el tejido entre el cielo y la tierra. Si te ha gustado el contenido y deseas contribuir al crecimiento continuo de este canal, te invito a considerar la posibilidad de suscribirte a mi canal de YouTube. Puedes hacerte miembro por menos de 3 euros al mes. Si te ha gustado la obra y quieres continuar con el relato, en la descripción del video puedes acceder a la compra completa del libro, en sus diferentes formatos. Tu apoyo es fundamental para seguir creando contenido. Únete a la comunidad y sé parte de esta emocionante aventura. Y hasta aquí llegamos con este emocionante contenido. Si te ha gustado y quieres seguir explorando temas fascinantes como este, no olvides suscribirte al canal y activar la campanita para recibir notificaciones de nuestros nuevos videos.